السلام عليكم les abonnés et les non abonnés, les curieux اللي جاو يشوفوا هاد la vidéo, surtout اليوم كاين الماتش تاع كاميرون Algérie pour les qualifications تاع la Coupe du Monde 2022 في القطر. Bon, ما حبيتش ندير une vidéo, صافي شحال ما حبيتش ندير une vidéo قبل الماتش, mais ما نكذبش عليكم كلاني قلبي كلاني والله ما voilà على la liste الناس اللي تهضر, les optimistes, surtout les pessimistes, mais voilà, اليوم c'est le jour J. اليوم يا ça passe ou ça casse, enfin une partie ça passe ou ça casse. وان شاء الله اليوم نديرو حاجه, confiance totale في جمال بلماضي. Voilà, نهضروا على premièrement la liste. La liste, حنا كما عارفين حنا 40 millions d'Algériens, نطيقو نديرو لكم 40 millions تاع liste تاع les joueurs, chacun و la tactique تاعو, chacun les joueurs تاعو. Mais bon, il faut savoir que dans une équipe nationale, il y a toujours, كيما يقول لك في الطياره, il y a toujours un commandant de bord. Le commandant de bord هو جمال بلماضي. في البابور y a un capitaine à bord, c'est جمال بلماضي. نعياو on va critiquer ولا نهضروا ولا ما يعجبناش, هو اللي على بالو, هو اللي عنده le plus d'expérience في les 40 millions d'Algériens, شكون اللي يلعب شكون اللي ما يلعبش. C'est vrai, pardon, de temps en temps on est déçu. انا واحد من الناس نبغي بن رحمه ما داش هاد الخطره, mais bon, الله غالب, peut-être qu'il a pas eu la satisfaction تاع بن رحمه مع l'équipe nationale, هذاك le plus اللي يجيبه له في هاد les matchs. من بعد ومن ما يلعبوش, ça veut pas dire ما يزيدش يلعبوا. هاو بوداوي ما جابوش في la Coupe d'Afrique, هاو عاود رجعوا غازل, عاود رجع plusieurs joueurs. En tout cas, il a écarté plusieurs joueurs منهم اللي بونجاح. En tout cas خاوتي, واش نقول لكم دروك, c'est pas le moment تاع ها ما جابش هذيك وبونجاح ويتفاهم مع هذيك. Non, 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 لازم درك نتحدوا. ما يهمش الاسم, ما يهمش le nom, ما يهمش. Ce qui compte, c'est l'Algérie, c'est l'Algérie. Faut soutenir notre, كيما يقول لك, notre sélectionneur, notre coach, تسمى tout il faut le soutenir. مازال عندنا les deux matchs هادو. كيما هو في les anciennes, كيما يقول لك, conférences de presse, قال لك c'est les matchs de sa vie, que ce soit en tant que footballeur ولا sélectionneur. ربح une Coupe d'Afrique mais ما لعبش une Coupe du Monde, c'est le rêve de chaque Algérien. حنا نحبوا les Coupes du Monde. وكي تشوفوا في les anciennes conférences de presse, قال لك باه تعرفوا le sérieux تاعو, خسرنا اليوم من la Coupe d'Afrique, le lendemain c'était bon, déçu, tout ça, le lendemain c'est بدا يخدم على هذا le match barrage. وقال كيما قال لنا راني شفت les 13 derniers matchs. مادام قال لك راني شفت les 13 derniers matchs, c'est sûr mais va pas donner toutes ses cartes, c'est sûrement شاف من العام الاستقلال les matchs تاع l'Algérie كاع وتاع الكاميرون كاع, ما يمدش كلشي. على بالو واش كاين comme point faible, comme point fort pour les deux équipes. خلوه يخدم و t'as beau ramener les meilleurs joueurs, تما اللي حنا نظنهم les meilleurs joueurs هذيك بالك ما يربحوش. جاب les bons joueurs au bon moment. Sinon les galactiques تاع الريال مع زيزو, فيغو, رونالدو, بيكام وهذيك راهم ربحوا كلش, ما ربحوا والو. Bon, ça c'est autre chose, mais pour vous dire باللي بلماضي على بالو واش, il faut le soutenir. نزيد نولي toujours les journalistes تاعنا. خاوتي, على بالكم باللي انا شكيت هذا الماتش هو pour lui, الماتش contre Cameroun aller-retour, il est plus facile que d'affronter les journalistes algériens. C'est toujours la même chose, كيما يقول لك bis repetita, دائما عاود عاود les mêmes questions عاود, mais كل جو des questions تسمى كيما يقول لك عندهم un sens. انا وليت نشوف نبغي نشوف la conférence de presse هذه غير باه نضحك, غير باه, aucun professionnalisme. Bon, هذه. Bon, la dernière conférence de presse ثاني ما تشوف ثاني les Camerounais كيفاش يعرفوا. Bon, حنا مزية اللي والفنا بها تاع l'Algérie n'a jamais battu le Cameroun. L'Algérie n'a jamais battu le Cameroun, match officiel وكلشي. Ah ben, il faut un début à tout. وان شاء الله ça sera اليوم le 29. خاوتي, واش نقول لكم, ما بقاش بزاف على الماتش. On est vraiment excités, ان شاء الله نربحو. اليوم انا ديت congé عاد زعل. Il y a certains journaux داروا ثاني la composante, تسمى les composantes تسمى probables تاع les deux équipes اللي نقول لكم تاع الكاميرون. J'espère برك je vais pas écorcher les noms تاع les joueurs, سمحوا لي les Camerounais. Bon, comme gardien بيزو, مع في la défense كاين اونغين, موكودي, اويونغو, donc le milieu de terrain Onana, Ncham, En attaque, Toto Ekambi هذا تاع Lyon, pour moi c'est le plus connu, Koundé, Granado و bien sûr Abou Bakar. Abou Bakar, il faut faire attention. Mais après حنا تاني, bon, هما رايحين على حسب la composition probable 4 2 3 1. Ils vont jouer l'attaque en في بلادهم. تسمى stade Japoma. كان بزاف يقول لك non, stade Japoma وخسرنا وهذيك وطاطاتي وباطاطا. Y a pas mieux, y a pas mieux. Ça fait 2 mois خسرنا فيه, y a pas mieux تعاود ترجع في la même هكاك. ما ننساوه Japoma. ما نديروش كيما عام زيغنشور، فضيحه زيغنشور من خسرنا 92 مازال باقي لنا لدرك. Non, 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 c'est bon. هيا هكذاك 2 mois plus tard نعاودو نصحوا الحاله. وقالوا كاع c'était juste un accident de parcours. La composition probable تاع l'Algérie على حسب هذا le journal spécialisé, c'est du 4-4-3. تسمى حنا ثاني راه بالك نلعبوا l'attaque, mais c'est une probabilité, ماشي اللي قال ما voilà. كالعاده مبولحي، يقولوا بن عياده، مايدي، ماندي، توبا، بن سبعيني، قديورا اللي دار retour تاعو، بن ناصر، زروقي، محرز، سليماني، بلايلي. سليماني اللي دار تسمى très grand retour, surtout ملي ولا مع سبورتينغ. وقديورا، قديورا اللي نقطعوا فيه. قديورا يا خاوتي، قديورا والله c'est un grand joueur. صح دار كيما يقول لك la retraite internationale تاعو، راح يلعب في قطر، راح يلعب ما عاود ولا l'Angleterre spécialement. وما ننساوش، ديروها في بالكم، je pense que ça sera l'un des meilleurs guerriers في هاد l'équipe nationale في هاد les deux matchs. علاش؟ Parce que عنده une revanche à prendre. Tu vois, في 2014 كان في l'équipe nationale تاع الجزائر و le pauvre تما Vahid, il devait choisir pour écarter quelques joueurs اللي هو كان c'était un très bon joueur هذاك الوقت, mais juste avant la Coupe du Monde, il l'a écarté. نشفى له درك، مازال درك تاع اللي خرج من l'hôtel وركب في الطوموبيل، مسكين ما لعبش une Coupe du Monde, parce que voilà, c'était le dernier stage, il devait choisir Vahid. Alors هاد الخطره à son âge ماذا به يدير une Coupe du Monde. ان شاء الله يديرها, enfin ان شاء الله يديرها ويديرها l'équipe nationale. En tout cas خاوتي, il faut soutenir، حاجه مليحه. انا واحد من الناس اللي متفائل، surtout كي نشوف بالماضي، surtout في la dernière conférence de presse, vraiment il est confiant. محرز تاني على 100%، و les joueurs اللي عيط لهم مرحبا، ان شاء الله يعطونا un plus. و les joueurs اللي les a écartés, ça veut pas dire بلي c'est bon. واحد نزيد نهضر على بن رحمه، واحد كيما بن رحمه ها هو il a souffert مع ويست هام الوقت الاول، دروك il est تسمى une des pièces maîtresses تاع ويست هام. Mais voilà, بالماضي شاف كي مازال يليق يزيد باه يربح بلاصتو في l'équipe nationale ويجيبها. بونجاح la même chose, plusieurs joueurs en tout cas. ان شاء الله يا خاوتي نديرو un très bon match. انا واحد من الناس اللي متفائل و toutes vive l'Algérie. وندير لكم une vidéo مهما كان le score مور الماتش هذا تاع l'aller. السلام عليكم.